Time's running out here. Ja gut, das is Pink Eye. Mit einem 500 PS Rollstuhl. Können mer do was bauen? Nee, oder? Wird noch nix. Jetzt kann mer allerdings gleich die nächste Mission machen, oder? Weil mer grad do sind. Mrs. Pink Eye, wo is die? Do oben. Ja, gute Frau, wo steht noch? The time has come for us to uproot. There's no way we can stand up to Gastown. I'm sending my young ones away. Across the Great White. Out the unknown. They'll run out of fuel and die. But we're not using fuel. We'll build a dune ship on wheels, with a sail to catch the wind. Why are you telling me this? I think you might help me, for a price. I've found a fitting sail. I know where to get it, but not how. As reward, treasure from the days of old. Still buried beneath the dunes and ruins. You'll see my signal when it's safe. Zu gegebener Zeit. Ja gut, eine Ödlandmission. Muss ich scheinbar ein Segel finden. Da suche ich Flegel ein Segel. Chumbucket, Tombocke. They'll die out there. We're propelled by the... Pass auf, ein Segel. Der nördliche Tunnel. Da und? Cheats Festung. Die hat Missionen. Und die nächste Hauptmission is dort. In Gastown. Der Tanz mit dem Tod. Pass auf, dann fahren mer halt. Dann fahren mer um. It's not right, I tell you. Combustion is the only way to fly. Wir müssen hier ein bisschen vorwärts kommen. Wretched roadkill trying to run us down. Alter, Roadkills. Die können mir gehen um. Da zieh ich drauf vorbei. Da drunter, gell? Pass auf. Da schau ich mich noch. Shooter! Gunslinger! Ja, dort der Sniper. Abfahrt. Stay. Guard the car. Grad zwei Schrottteile. Pass auf, ein Sniper. Is er hier? Nein? Der Blöde oder was? Oben da. That longshot will regret slinging lead at us! Über Stock und Stein. Some big bad armor on these small ones, huh? Hold on. Der Ausguck, den haben wir schon abgeräumt. Also, mir glaubt das. Heit fahre mer wieder wie besoffen, gell? Oh. Looky up, Harry Carr, my old sacred heart. Okay, Buam. Muss ich grad umkommen zum östlichen Tunnel. Zwecks dem Segel. Oh, wie schaut denn aus? Man, is nur e Stückl, oder? War relativ weit. Ja, und die kommen, oder? Wahrscheinlich. Oh, drei Stück. Was haben wir da? Ein Ölpumpenlager. Pass auf, nehmen wir mit. Wenn wir grad da sind. Ja, was ist denn noch? Wahnsinniger. Hallo Ladies. Oh, da ist allerhand los. Long shot in there has shot his last. Ja, und, fällt er um? Nein? Oder doch? Ja, so, wir haben nicht viel Suppen. The war party bidding us welcome. Ja, gut. Chum Bucket, aufpassen. Kommt gleich wieder. Dare come and fight me? Du, geh warten. Muss ich ein bissel saufen. Der hat eh gewarten. Wer nicht warten kann, wird erschlagen. Okay, Buam. Sind wir gestärkt. Au. Hoppel, Haxen runner. Pass auf, ein Knüppel. Den werd ich gleich brauchen. Ja, da geht durch. Was haben wir denn da? Ölpumpen. Net die Pumpen? Net, oder? Die do vorn kann sei. Scheiße, die Kugel verschwunden. Ja, Ladies, do bin ich schon. Geht runter drin. Leg di der mal hie, oder was? Wer mag noch? Pass auf, im Grunde such ich grad die Ölpumpen, gell? Mehr brauch ich net. Es könnte sei, dass die Ölpumpe unten is, ha? Schaut sie mal. Munition, ganz gut. Hallo Kumpel. Do simmer. Ja, was hammer do? Die Speisekammer. Ich weiß net, hammer Hunger? Wobei, friss zusammen. So gute Maden krieg ich nie wieder. Ja, geht du weg. Bese Tier. Das Relikt. Do schreit jemand. Pass auf, do geht's wieder auf. Do simmer gekommen. Schrotteil Nummer 4. Na, 5 war das. Der Kanister. Ja, do is. war's auf jeden Fall mit dem schwarzen Sand. Ja, und wie kumm ich wieder raus? Muss ich unten durch? Nee, oder? Okay, Buam. Jetzt werren mer noch die eine Mission da hinten machen. Und dann werren mer eine Pause hauen. Ich glaub, die haben mer uns verdient. Allerdings haben mer grad eine Hauptmission geschafft, gell? Haben mer zwei rumgedrödelt. Pass auf. Normalerweise war das nimmer weit, gell? Vom Tunnel. I see red fuel tanks exposed. Ja, nimmer. Oh. Ein Sten-Gun-Lager. Long shot. Ja, Buam. Braucht mir gar nix, eigentlich. Bin grad auf der Durchreise. Auf jeden Fall haben die schon mal kennengelernt. Vorbeischauen nur das nächste Mal. All these blackened lines. Eine Kolonnenroute, oh. Freut mich gar nicht.